Alimi m'mudzi mwa Nthanda kwa Akambwiri m'dera la mfumu yayikulu Khombedza m'boma la Salima akupha makwacha kudzera mulimi wa chimanga, mtedza komanso tomato. Alimi watu ati akuchita ulimi wa ndandanda umene ndi ulimi wa mbewu zofanana m'minda yonse imene yayandikana. Ndine Eric Nsikiti ndipo mu programu ya dziko la mkaka ndi uchilero ndikumva kuchokera kwa gulu la alimi latikondane pa za phindu limene gululi likupeza kudzera mulimi wa mtunduwu. Alimi watu pakadali pano akuti sakusowekeranso kulandira ziphaso zogulira fetereza otsika mtengo mu ndondomeko ya Farm Input Subsidy Program kapena kuti FISIP mwachidule. Koyamba ndikumva kuchokera kwa mkulu wa gululi Lesda Banda, ndipo kenaka ndikhala ndikumva kuchokera kwa alimena amene ndi mamembala a gululi. Eyo ndine Lesda Banda, ndimakhala m'mudzi mwa Nthanda, gulupu Kambwiri, ndine CBF gulu latikondane kalabu. Njiro yanga monga mtsogoleri alangizi akayitana kuti kunoko kuli maphunziro oti mukaphunzitsa anzanu. Ineyo ndimapita ku maphunziro kuja ndikatenga zimene zija ndimapita ku gulu kulanga nkukafotokozera zimene ndakaphunzira kuchokera kwa alangizi wa boma. Njiro za ulimi ziyenda bwino kwambiri, ndipo ndikati ziyenda bwino mundimvetsetse gulu lathu ndilogwirizana kwambiri. Moti panopa talima minda 4 acres imene talima mtedza 1.5, chimanga 1.5, tomato 1 acre. Mbiri ya tikondane tinayamba 2017 imene tidayamba ndi program ya mndandanda imene alangizi athu aediki akazinga ndi alangizi akanyoza amene adadzapangitsa msonkhano m'mudzi mwathu nkudza khazikitsa magulu ya mndandanda kuti tizilima ulimi wa mndandanda wamakono. Ndipo titapanga pologalamu ija kenaka 2018 imene idabwera FAO imene imadzakhazikitsa ma CBF m'mudzi, ndipo ineyo ndakhala gulu limodzi la gulu langa limene adalitenga ukhala nawo mgulu limenelo. Panopa gulu lathu lili la patsogolo kwambiri pa pologalamu ya ulimi. Tikati ulimi wa mndandanda ndi ulimi umene gulu limene limalima msewu umenewo mmapanga zinthu za mtundu umodzi. Kaya mchimanga mmadzala chimonga chimodzimodzi, mmadzala deti limodzi, komanso kutheferereza limodzi, kani mtedza mmadzala malaini awiri limodzi, mmapanga zinthu limodzi. Ndiye kuti tikatero pologalamu imene timatinja ndandanda. Ulimi wa mtundu umenewo uli ndi phindu loopsa. Tingoyerekeza kuti tikadzala chimanga chimodzimodzi timakolola zochuluka kusiyana ndi amene wadzala zimanga zitatu pa phando. Nthawi imeneyo timadzala chimanga pa phando zitatu, zimanga 4, koma timakolola pa 1 acre ndiye kuti mwina ngolo ziwiri chimene chinali choti chosapindula kwa ifeyo. Koma panopa pamene tatsatira ulimi wamakono odzala chimanga chimodzimodzi timakolola ngolo 5, 6 pa 1 acre. Kumene ifeyo tulupeza phindu lochuluka kotero kuti ulimi umene usilingausiyeso. Ifeyo tele amene audandaula mapologalamu ya misika amene sali pagulu, koma amene tidakhazikitsa magulu alangiza utilimbikitsa kuti misika njosavuta chifukwa mbewu zathu tikazika pagulu msika suvuta kuupeza kusiyana nkoti munthu akhale naye payekha katundu msika umavuta mathelo akamagagulitsa kwa venda. Ulimi ndi business, ndipo amene amalima kwangulima mwachisawawa sadziwa zoti ulimi kodi ndi chiyani. Koma panopa ulimi ndi business, chine chilichonse timalima monga business. Moti panopa ife alimi amene tulima pagulu tuona phindu loopsa kusiyana ndi amene alima payekha ifo sauzindike chine chilichonse. Panopa mbewu tikayika pagulu ndipo kupeza msika sikumavutanso ayi. Panopa ife alimi tilotukuka kudera kwathu kuno kusalima gulu latikondane tilotukuka zedi chifukwa cha ulimi umenewu tikutsatira ulimi wa business. Sintha kwa nyengo ifeyo kwatikhudza chifukwa cha pologalamu imene yabwera ya tizilombo iti tochuka ndi dzina loti nchembeleza ndonda. Koma ifeyo alangiza utilimbikitsa kunena kuti titsate njira za ophera tizilombo timeneti, njira za makono.
tisatsate njira zimene amagwiritsa ntchito monga mankhwala achizungu, koma titsatire njira zimene zamakono monga azitsamba zimene tikugwiritsa ntchito. Panopa tumapindula kwambiri chifukwa tizilomboto tumafa. Moti panopa silinga pagulu pathu silingagwiritsa ntchito yomagwiritsa ntchito mankhwala achizungu, koma tumagwiritsa ntchito mankhwala azitsamba amene kuti tikapopera chimanga chathu chomaphuka bwino komanso chomakhala chabwino. Mankhwala amenewa tumatenga nimu, komanso tumatenga madzi a usipa uja ukakhala uli wonguwuma ndi dzuwa timauvika madzi, ndiye kuti tikatenga madzi aja timaphatikiza ndi madzi a shuga nkumakathira pa phata la chimanga. Komanso tumatenga mchenga nkumathira kutsogolo kwake kuja kwa chimanga. Komanso tikapanga izo apo pa chavula chilombo chija timangong'amba chimanga chija nkutenga chilombo chija nkuchisolola nkupha ndi manja. Ujene madzi a usipa kupha kwake nkwakuti chilombo chija ndi mdani, komanso ifeyo tili ndi abwezi amene amathandizira ife alimi kutithandizira m'munda muja. Ndi abwezi aja timatikathira madzi a usipa yaja ndiye kuti pamabwera nyerere zija ndiye timazicha pali nyerere zina zazikuluzikulu timati ndundu, ndiye nyerere zija ndi abwezi athu amene amakondanaso ndi msuzu uja. Ndi akapeza msuzu uja amalondola umakwera chimanga chija utsatira amaona ngati kuti mwina tikachipeze chakudya chija kutsogoloko. Ndi akafika kutsogolo kuja amakapeza kachilombo kaja kali mkati mwa chimanga. Akatero ndiye kuti amaona ngati une kuti ndiye kuti usipa uja ndi kachilombo kaja, ndiye kuti amakatenga kachilombo kaja ukatulutsa nkukagwetsera pasi, ndiye akatero akapha kamene kaja. Chifukwa chake timanena kuti nyerere ndi bwezi la alimi, chifukwa choti amatithandizira kupha kachilombo kaja. Panopa nyerere ndi abwezi athu chifukwa choti akutithandizira kupha tizilombo timene ifetu tisautsa alimi. Minda imeneyi ndi imene timaphunzitsira napo alimi ogwirizana ndi sukulu ija pa nkhani imene ndikufotokoza yothana ndi kachilombo kofanana ndi nchembeleza ndonda. Ndiye tikakaphunzitsana pamene paja timanena kuti aliyese akatenga upangiri umene uja ndiye kuti akachitenso chimodzimodzi kumunda kwake, chifukwa chilombo chija sikuti chimakhala pa sukulu pokha paja, koma angakhalenso kumunda kwake munthu chilombo chija chimapezeka. Ndiye tikaphunzitsana aliyese amakachitanso chimodzimodzi. Ndine Christina William ndachokera mudzi Chinungu Chibwana. Phindu lakuti kondane mu chaka chathachi kapena kuchokera chaka 2017 ndi lochuluka. Poyamba timapeza lochepa, timangothandizira mwina ana ku sukulu, mwina kugula kokanti zipangizo ra kumunda, koma kuchoka mu 2019 mukulo 2020 uno ndithu zili bwino ko basi, chifukwa ena amagona nyumba maudzu lero alugona nyumba malata. Ena analibe ziwero zing'ono pakhomo alandira ndalama zija koma bakagula tiziwero ling'ono. Ena aluphunzitsana mmasekondare koma kuchokera ndithu kagulu kake kodi kameneka. Ndiye phindu limene tulipeza kudziko kundi lochuluka. Moti muncheke chino chiruyembekeza kuti tipeza phindu loopsezadi chifukwa karomaroka ndeti danguya mbako kwangu ukanda chake chathachi. Koma chake chinochi zili bwino koposa. Ko basi. Moti ndithu uyenda kurere rupempha ndithu mamembala kuti mserisile mmwe muri tipitirizile chake cha mamdzevo zone kuti atagula ng'ombe yoriyo ili yapoyo. Tikapita ku zaulimi monga telekeze ifeyo gulu lathu latikondane. Atabwera alangiza akazinga kuti zatiphunzitsanso za mabanking konde. Tidaona kuti ndi chinthu chabwino kwathu kuno. Ndife amphawi koma sitinakweze pa gulu lathu tagwizana kuti share 200 kwacha. Interest limene munthu akatenga pa 200 kwacha paja ndiye titagwirizana chonchija tidaona kuti ndi chabwino pa gulu lathu lija. Ndiye tidasankha tsiku limene timakumana mande thukuloko. Ndiye titayamba mpamene tsapano titaona kuti tashare ndalama zija tidayambira 200 kwacha kulekeza 1000. Ndiye ndalama ija timatiti kashare pa tsiku paja timapetsa membala mmodzi amakagula thumba lija lafereleza lalikulu la nthaka acheya arisungire. Ndiye ngati munthu ujotenga 20,000 yapamwamba inali 2000 kwacha ngati imene ili 22,000. Ndiye kuti ndalama ija timayibweza pang'ono si mawina so interest iliyo kuombera nthawi mwe jorani ija watenga ija. Moti kufikira na mamembala athu 17 njira imene tidagwirizana kuti aliyese apeze thumba kwathu kuno ulimi kuti uyende bwino ndifereleza. Chifukwa kuponi zimapatsa udani pamudzi. Ofumu uli morukwana opatsa obale wawo
koma kwa ife pagulu tagwirizana tidaona ngati ndi chinthu chabwino zedi moti ndithu aliyense membala aliwonjoya mu mtima mwake kuti walima chaka chino koma poyambira ali napo ndiye tutelo kuti si apa patangoyambako komano chaka chamawa ndi moromoto ngati talima 1 ekale likalima 2 ekazi kugulu ngati talima 4 ekazi likalima 8 ekazi ine ndaiwala ndidzidalira ndekha pomoyo wanga kudalira moyo wa ine komanso moyo wa mwana chifukwa mwana nikamuphunzitsa mawa adzathandiza ine koma zuchokera muti zuchokera mmenemo. Ndine Mikias Machiga kugululi ndine membala wa gulu limene latikondane. Gulu limeneli tupeza phindu lochuluka zedi ngati kumbali yanga ineyo ndinali munthu osedziwa ulimi komanso ndinali munthu wamakani podzala mbewu imodzimodzi pa mzere. Alangizana ndiuza kune kuti atiza imodzimodzi mone ngati uluza zedi ndiye ntalo gulu limeneli ndaona kuti kuli phindu chifukwa ni ukolola chimanga chochuluka komanso kale ntedza ndikolo ochuluka zedi chifukwa cha kupera alangizi komanso chifukwa cholo gulu limeneli ndipo ndimaona ngati kuti magulu ndozezeketsa munthu chifukwa ndimaona ngati kuti gulu kwakapa gulu zako umaona ngati anthu ndiopusa kwambiri koma ndaona kuti kukhala pa gulu nkwabwino ndaona kuti tomato sindingazolima mtedza wa mtandanda ngati usima zolima ndiye ntona ndi pa gulu ntaphunzitsidwa na kuti zili bwino lero ndipo ngati nali onyoza wanu dalile bwana ndaline chifukwa ineyo ndimona kuti oluchezerana yapo pamene pajapo ndimona ngati zozizira bola ineyo ndipange zanga zodziwa ndekha ndipo ndali mbuli gulu sindingalidziwayi koma pano ndazindikira chifukwa gulu ndabwino ndazindikira ndipo izo ndizoona ko basi munthu amene amakhala osadera ulimi amene ngosazindikira mulimi muli phindu zedi ndipo akamati ulimi ndi business ndizoonadi ineyo ndapindula nune urupindula ndiphunzitsana uchokera mulimi ineyo ndimati ndikamafala nkamayenda uchoke mulimi okazi wangu kachena ndi ulimi palibenso njira ina imene mapanga ndiponso munthu amene amakafusa nyiro kwina kwake amene kuzimana kuti chabwino popeza ndime adaphunzirira koma nyiro inene ndi ulimiyo. Koma kuti mlimi apindule mokwanira ndi ulimi kafukufuku wofuna kuthana ndi mavuto osiyanasiyana ndi ofunikira kwambiri. Pa nkhani alimi mu gulu latikondane akugwiritsa ntchito kafukufuku amene amapanga paokha pogwiritsa ntchito njira zopezeka m'madera mwawo kuti achepetse kapena kuthana kumene ndi mavuto amene amakumana nawo monga vuto la mbozi zooneka ngati nchembere za ndonda. Iwo watu akugwiritsa ntchito tizirombo tosiyanasiyana timene akutitchula kuti abwenzi alimi monga nyerere polimbana ndi mbozizi. Koma kuti nyerere nkukhala bwenzi la mulimi? Tsopano kuti ulimi utheke pamafunikanso kafukufuku. Panopo pamene ndikuyankhula pano ndayima munda umene alimi kuno akunena kuti munda umenewu ndi munda wa sukulu. Munda mmenemu alimi amaphunzitsiramo kapena kuyeserera njira zosiyanasiyana za malimidwe komanso za mmene angathanirane ndi tizirombo tosiyanasiyana. Anenapo tinacheza ndi alimi osiyanasiyana amene ananena kuti munda mmenemu aphunziraponso mmene angayitanire abwenzi awo monga nyerere zimene zimathana ndi tizirombo makamaka mbozi zooneka ngati nchembere za ndonda. Pano ndi mlangizi makamaka za ulimi, mmodzi wa alangizi za ulimi mboma lino la Salima, atifotokozere zambiri amene ndi Bambo Kazinga. Ndalakwisa zina ngati? Simnalakwisa zina le, ndine Elia Kazinga. Okay. Bambo Kazinga tatifotokozereni kuti munda mmenemu tikati munda wa sukulu kwenikweni tikukamba za ntchito zotani. Munda wa sukulu umene uli panopo ndi umene timaucha kuti pa chizungu farmer field school. Alimi amakhala kaye pasi nkulemba mbewu zonse zimene nazo kumalo kwawo kuno, ziweto zimene nazo kumalo kuno, ndipo samalembaso mavuto amene amapezana nawo akamapanga ulimi wawo wa ziweto, ulimi wawo wa mbewu. Ndikusankhapo kuti tiye tivotere imene tikuona kuti mativuta kwambiri. Ndipo ngati kunoko gulu limene linasankha vuto la nchemberezo amini tizirombo tooneka ngati nchembere za ndonda timene tikuvuta kwambiri kunoko ndiye anasankha imeneyo. Ndipo pano pali maplot osiyanasiyana kuti agwire ntchito ndi zipangizo zimene zimapezeka mmuzimu muno osati zochita kuyitanisa kuti mankhwala amakhala oyipa chifukwa amaononga thupi la munthu koma afuna kuti njira zako nkuno za chilengedwe zimene akugwisa ntchito monga ngati kuthira mchenga, kuthira zimazi za usipa, kuchitira mbewuyo kenaka mbewu chifukwa cha mazi za usipa ndi sugar ikumayitana abwezi
alimi sikuti onse tizombo timene timayenda munda wa mulimi ndiye kuti ndi adani ena amakhala abwezi ndipo tiyamankhula chizungu aja timakhati kuphaso abwezi alimi ambiri kusiya adaniso ambiri chifukwa chokupha abwezi alimi ndiye afuna kuti njira kupha abwezi alimi ija yithe kapena ichepesese kwambiri. Koma zona mpaka na Nyerere ukhala bwenzi wa alimi. Ya Nyerere ndiye abwezi ake alimi kwambiri pakati pa zinakhanga tizikuta chifukwa chomathatira ma cypermethrin koma Nyerere imathandizira kwambiri kukatenga kachirombo kamene kaka ifayo imasatira kununkha kwa msipa uja nkumaganiza kuti tiye ntikwere mwina kumene kusogolo kumene kuchoka fungoko ndiye kuti kumene kuli msuzi wambiri ndipo kafika uja kumana ndi kachirombo kaja tisafusa kuti kodi ukutani kuno yayi amangokanyamulapo kathukaja ndikukapha iwo ndi chakudya chawo chimene chocho ndiye amene aja ndi abwezi alimi. Alimene amene tacheza nawo konkuno atiuzanso kuti kusintha kwa nyengo kwa akhuza. Iniyo ngati mlangizi mumauza chani alimi makamaka kuti athe kupirira ku zovuta zodzaka mpaka kusintha kwa nyengo. Kusintha kwa nyengo kwabwera ndi zinthu zambiri. Kusintha kwa nyengo kwabwera ndi tizilombo tosiyana-siyana. Kusintha kwa nyengoso kwabweranso ndi kumvula kuvuta kwa mvula. Ndiye tumauza kuti masiku ano azilima chimanga cha makono chimene chingathe kupirira ng'amba, chimanga chimene chikhoza kucha mwansanga, monga ngati kapena kulima ma hybrid, monga ngati kulima mbatata kapena kulima chinangwa chimene chimatha kupirira ng'amba. Zimene timauza kuno. Ndiponso kusintha kwa nyengo kwabweretsa tizilombo tambiri timene pakati panopo mankhwala achizungu aja tikumakhala tikumapanga build resistance situkufaso yayi koma tungosintha system yake kutia mankhwala osafa kutia mankhwala osafa koma tikamayizinga mankhwala konkuno achilengedwe chathu tikumafa situkulepheraso kufa timankhwala ajawa alibe kuika kuti overdosage yayi sinaonepo kuti anthu ayika nimu awocha chimanga yayi koma mukayika mankhwala achizungu mumapeza chimanga china anthu awocha chifukwa cha mankhwala achizungu. Ndiye mwakambapo za nimuyo mukumalangiza bwanji amutani nimu kuti mpaka na akathandize kupha tizilombo tosiyana-siyana tomwe timaononga mbewu. Nimuja kumamusinja kumusinja mu mtondo ndikumuyika kuvika m'madzi 24 hours kenaka nkutenga madzi ake aja nkusungunwa ndi madzi ena 1 liter ya madzi a nimu aja timatheka kusungunwa ndi 15 liters ya madzi a mchini muja nkutenga botolo limene timamwera madzi kulibola pamwamba paja nkumayenda chimanga by chimanga kumathira kumwamba kuja kuti fatika chilombo kacha kamakhala pasi timalowa nkati muja timene tija timayenda usiku wakha ndi gulugufi amene amayenda usiku sikoyenda masana yayi ndiye kuti uthane nako bwinobwino uziyenda pa chimanga by chimanga ukapanga ulesi ndiye kuti weso udya koma kutenga nako basi kumayenda chimanga by chimanga chimanga by chimanga. Koma ndi ntchito yayikulu imene ya pofuna kudya pamafunika ntchito yayikulu kumene pamene pali phindu pamafunika kuthesa ujeni kuthesa thukuta. Tatitsimikizireni zoti mulimidi muli phindu iniyo ngati mlangizi mumati mukamamva kuti chuma cha dziko la Malawi chili munthaka mmamva bwanji ndizoona zimene zoti chuma cha dziko la Malawi chili munthaka? Ndipo ndizoona chuma cha dziko la Malawi chili munthaka chifukwa tipeze ndalama zakunja timasinthisa kunoko tikalima thonje likapita kunja iwo jama tipasa zibenefit kufuna kuno munthu akalima kwambiri chakudya pa nyumba nkukhandi chakudya amakhala munthu imira pa yekha china kugulisa kulipira fertilizer kugulira malata anthu agula malata chifukwa cha ulimi ndiye amene tikuona kuti mulibe phindu please tiye tibwereko tibwereza kumana ndi magulu amuzi chifukwa ulimi wabwino umayendera pa gulu. Kumbali ya misika ndi malangizo otani amene mmapasa alimi chifukwa alimi alimbikira kumunda koma akakolola zokolola zawo kuti akagulise amapeza zoti pansika ndalama zomwe mitengo yomwe ili pansika ndi ntchito ndi thukuta lomwe anayika pa ulimi wawo ndi zosiyana ndalama zikumachepa kwambiri ndi chiyani chimene mumalangiza kuti azitha kupeza phindu pa ntchito imene anagwira kumunda? Alimi pakati panopo tikuwalimbikisa kuti azikhala m'magulu ndipo gulu lathu lili chaka chatha linalima soya anagula ndi Clinton Hunter pa mtengo wabwino kwambiri panopo alima nteza afawo apanga promise takhoza kuzagula afawo chifukwa nteza ndi wanyuwani ndi CG11 ndi CG9 zangotuka kumene ndi afawo anapanga promise kuti tizakugulani pa mtengo wabwino 1000 and above ndi kapaseso magulu ena amasukulu ena mene mundi pali phindu pamenepo koma kamati ugulise paweka ndiye uluzadi koma pa gulu.
Zimene ndaona kuno kwa Akambwiri ndi ala mfumu yayikulu Khombedza m'boma la Salima ndi zosiririka ndipo ndi phunziro lalikulu kwa alimi ang'onoang'ono akumudzi. Makampani aboma ogula zakumunda monga Admark akhoza kuchita bwino atamagula mbewu zambiri kwa alimi ngati awa ndi cholinga chowalimbikitsa komanso kuwapatsa misika ya phindu ya mbewu zawo. Mabungwe amene amalimbikitsa ntchito za ulimi m'dziko muno amayeneranso kuthandiza kuti magulu odzipereka ngati gulu la Tikondane akhale ochuluka m'dziko muno makamaka m'maboma amene nyengo yake ndi ofananirako ndi boma la Salima. Izi zingathandize kuti ulimi wa mtunduwu ufalikire kuti mwina anthu m'dziko muno aleke kuyimba nyimbo ya umphawi kumudzi chaka ndi chaka. Ndine Eric Nsikiti, zabwino zonse pamene mukupindula ndi ulimi.